Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 17 bala 26 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma jawrshar dov-eu dawvkeuq-eu deuq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 14-anr nae 27-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Haiq-eu tsawrhaq deuq-euq garma-anr taqcan. Maqmuiq maqjaq-eu tsawrhaq-anr taq dzawgeuf. Aqyawfmaf-anr gar jawr jawr-awq. Aqyawfmaf mr-eu jeq taqmr. Yawqpaw yawq ciqpyawr-awr candzeur-awq. Yawlaeq jeq maqya mr nar-aq, aqyawfmaf maqyuf khavler-a. Aqcawq-anr maqya lavcoeq lavciv khoerkeuvni maqyuf khavler-a. Haiq-eu jeq mr-awr tsawrhaq-anr saef-eu ghaq, aqyawfmaf gharduq hawqdzaq-awr ircuf dawr-eu navni taefmae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq garma-aq, uqshawq paw bya-eu nanrma yawshaef-anr dur-awr, nanlov caelar ngae keuvni ngaeqjawr ngaeqbya-eu mae. Haiq-eu tsawrhaq-euq garma-aq, lavtsaev ngae mir lof-aer zanr-awq. Paevtov lar-eu jeq-anr maqmawr nya-a. Ngaqli-or, ngaq-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Ngaq nae aer-eu jeq-anr naqbawr ciqkhmr geuf-awq. Dawq khoerdeuq maqbi irbyov ni nawq-euq nuima lafkhoer juir taq-awq. Dawq khoerdeuq-anr za-euq tsawrhaq daef-eu saflar zagar dur-awr, yawmuiq jawrshar bidov-eu mae. Daefjeq daefkawv nuima-anr dovle-euq mirnae, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-awq. Maqtsaq-eu dawq taqtmr, maqdawr-eu dawq taqngaeq. Nawq-euq myavnuiv maeqhu paw dawrcoeni haw-awr, shafdawr-eu jeq-anr uqduq taq ciqceuq. Nawr kharmr-eu jeq garkawv yawmuiq-aer kawvduq taq-awq. Nawq nae kharmr-euq jeq guiqlanq baw taef-a. Gar of gar tav kuirtof maqciq anrni, yawhaiq jeq-anr yanr-awr can-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngaq-euq nymrdanq Martir-aq, ghaq bi anrlar-eu dzaqdzaq dawrdawr zeur ngae, yawzawr-aer duf-eu tiq ghaq mae. Mrmyawq paftov arnavni muiqmuiq-aer toevtaq-euq khawf, aerngeur-iq, paftov maqngeur nar, banqkeuv narkhan paw aqjeq arjeq keuqtaq-euq garkawv boftaq-euq gar yawmuiq paq-aer povtser-eu mae. Gui-eu yawkhav-aer shaq-eu jeq pyeuf-eu dzaqdzaq dawrdawr ghawqmyanrni bidmq-eu gharduq dawvtaq-euq javghaq deuq-aq, ghaq anr-eu dzardeuq-anr ghaq bi teq ir-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu paftov maqngeur nar, banqkeuv deuq-anr aqyawf-euq javduq guirlaf khoertav aqyawf par yurkhof taq-awr, yawmuiq jawrshar dov gar ghaq bif-eu dzardeuq keuqtaq-euq paftov deuq-anr aqyawf parpov tsaf ghae-eu mae. Ngar sharnoeq-eu, aqyawf myawqzeur povtser-eu khoer-aq, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer paw povtser luf gar durler-eu mae. Lafnyir paw arnavni hawmuiq-eu aryaer maqhuiq-a. Lafkhoer paw aqjeq anr nga laer aer-eu aryaer huiqdzaeq-eu mae. Lafnyir paw nae aqdui-euq nuima lafkhoer urler-eu jeq-anr yanr-awq laer, aqdui-anr zaqsiq tsawrganr anr-eu dawq maeqnaeq laf luf-eu dawqdaq sanqbof sartir biflaf-eu zanqler duq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq nuinoeq nawr daef-eu jawqghaer mae. Hawmuiq-eu maeqtsoeq dmr-awr, aqcawq bi hawmuiq-eu gharduq Arnavni laejae khawf, nuikhanr huiq-eu, aqcawq-anr byae-eu, nuima paer-eu, yawqhar yawqha ghawqshaq gaq-eu hawr-eu, khoerlof-aer ghae-eu ghaq bi anrlar-eu jeq-anr lavcawv-eu deuq myaqlar nar, yawdaef daef-eu gardanr maqtsoeq-a. Khoermirnae, ngar yawdaef daef-eu paftoe maqngeur nar, banqkeuv-anr aqcawq pyaev tser hawngae jawrshar dov-eu Kali-anr taqhuiq-eu ghawqmya jeq keuq taq-euq ma lor laer, yawqhar yawqha narhaq-awq. Guiqlanq huiq-eu, ghawqshaq gaq-eu, nuima manr-eu, nuigaq shaqcoer heudeuq anr nar, aqdui lafkhoer zanqler paq-aer ghae-eu Kali-euq daefjeq daefkawv byadov larluf-eu mae. Sanqpaq-or, lafnyir navmaqtser nuima-anr arpoeq taqnya ni maeqlaf. Iqnan ngar yadaef taf-eu deuq gharduq daef-eu lanqduq pyeufnya ni, lafkhoer paw mrmyawq deuq bimaer lar nya-eu zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf. Lafnyir paw toekaq-eu navmaqtser, nawq-euq nuima lafkhoer anr-eu jeq aryaer huiqdzaeq mae. Tsawrhawq ni pyeuf